Kale tuizing ah ramsung ramleng Pathian thu a ngainatu pawl li nan rak ngai beisei in Kali Association GBYF pawl i online sermon Thuthang Ṭha Tleu timi hmang i an tawlrelnak ah Thuthang Ṭha sim dingah kei ka rak ding ve. Ka lung a awi. I tuizing ah Pathian Thuthang Ṭha hi kanmai ramsung rori tla ahcun, tikcu caan pek har ngaingai thlang, ei le bar hawlnak le mah le innsang i um thei lo, hramlak pek men i vak le tawi kan si tikah, sinain cuti vek harsa cingte khal i a rak ngaitu pawl in Pathian thu ah cahnak thar kan hmuh beisei i an tawlrelmi a si ti kha ka run sim duh i, cule tuizing ah Thuthang Ṭha kan sim ding mi Pathian Thu Thianghlim siarnak a hmaisan kan nei pei. Cuih hnuah thlacamnak kan nei ding. Baibal Thianghlim ka siar ta ding. Rom a tumpi 8, a fate 28 ihsin 30 tiang. Rom a tumpi 8, a fate 28 ihsin 30 tiang. Cule Pathian a duhdawtu, amai tumtahmi vek i a kawhmi pawl hrangah thil ziangkim hin an ṭhatnak dingah an ṭuantlang khawm a si ti kan thei. Ziangahtile Pathian in a theih ciami pawl cu a fapa vek, a fapa bangnak i thleng aw dingah a ruat cia hai. Cutin fapa cu unau tampi lakah fatir a si thei ding a si. Cuih hleiah Pathian in a ruat ciami pawl cu a ko hai fawn. A kawhmi pawl cu thiam a coter hai i thiam a cotermi pawl cu a sunlawih hai fawn a si, tiah a ti. Tuizing ah Thuthang Ṭha kan ngai dingmi hrang i thutlangpi deuh i ka tar duhmi cu Pathian in amah a duhdawttu pawl hrang i khua khansakmi hi ziangvek a si. Amah a duhdawttu pawl hrang khua khansakmi hi ziangvek a si timi kha kan ruat tlang dingah ka duhmi a si. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa kan Pathian, nang in kan hrangah khuakhannak nasa tak na rak nei. Tumtahmi sangpi na nei i milai thluak khal i kan ruat pan lomi a si ṭheu. Sihmanhsehla Bawipa kan Pathian, tuizing ah nangmai Thlarau Thianghlim zarah na thutak hmangin a theitu mi ziangmizat an rak um zo, an um lai rero, um leh dingmi khal an um. Cumi lakah tuizing caan ka sim duhmi, nang in kan hrang i khua in khansakmi hi ziangvek ha ti kan theihthiam i, cuvek i nun kan hman thiam i, catuan i mi lungawi kan si theinak dingah nangmah in na thutak hi thluasuah malsawmnak in pe in Thlarau in in simfiang hram aw ti beiseinak thawn Jesuh Khrih hmin in thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Cule tuizing ah Pathian in a duhdawtmi pawl hrangah khua khansakmi hi ziangvek a si timi te kha kan zoh ding. A duhdawttu, amah ngainatu pawl a timi ah hin mi piangthar diktak pawl cu kan tel thei thluh. A san cu amah in a rak ruat khawl cia i, cuih a ruatmi cu in ko i, in komi pawl cu thiam in coter i, thiam in cotermi pawl cu sunloih ding lawng an bak, a bak. Tuihni ah thiam co tiang cu kan ram Khristian ah a theitu tampi an um. Asinain sunloihnak ding lamzin hrangah Pathian tumtahmi le khuakhanmi, a hmuitinmi ziang a si ti thei lo thiam co tampi kan um. Cumi cun Pathian in thiam in coter i ziangha ka hrangah khua khan timi kan theih thei ding kha tuzing ah ka duhmi a si. Hinah hin Rom bung 8 cang 28nak kan zoh a si le an ṭhatnak dingah a ti. Pathian in kan hrang khua in khansakmi hi kan siatnak a si lo, kan ṭhatnak dingah a si. Hitawk ih Jeremiah 29:11nak ah nan hrang ih khua ka khanmi cu nan siatnak dingah a si lo, keimah lawngin ka thei. Nan hrang ṭhatnak ding, mi neinung nan sinak ding le nan hmailam hrang nan ruahsannak ding hrangah khua ka khang a si a ti. Ruahsannak a ti ve tein leipar ih hmuh theih thil lam kha a si lo. Rom 8 sungah cun mi in a hmuh thei ringringmi cu ziangtin so a ruahsan ṭheu? Kan hmuh thei lomi kha kan ruahsan ih kan hngak ṭenṭo a ti. Ruahsannak a ti ve tein a vung danglam mai. Pathian ih khua in khansakmi hi ruahsannak ih hngak ci si. Kan Pathian sunglawi seh. Ruahsannak ih hngak ci si. Cucu kan hrang ṭhatnak ding bik cu si. Kan hrang ṭhatnak ding timi tla hi kan rel, kan rel ih thluasuah malsawm, sum le pai kan ngah maw, damnak kan ngah maw, lungawinak kan ngah maw, hnangamnak kan ngah maw, khai pawl kha thluasuah malsawm timi ah kan puh thluh ih leilung par kan dam sung hrangah thluasuah malsawmnak kha cucu kan hrang ṭhatnak, khami kha kan hrang ṭhatnak ih Pathian ih tuahmi ah kan ruat si lo. Thluasuah malsawmnak, sum le pai, ei le bar, kan ṭulmi ziangkim in pekmi hi kan hrang ṭhatnak vek ih kan nun theinak an hrang ih in tuamhlawmnak sawn kha kan hrang ṭhatnak si loin in tuamhlawmnak si timi te khal kha kan theih dingah ka duh nasa. Cuih sin hitawkah ziang ih ruangah so cuih kan hrang ṭhatnak cu ruahsan cop, hngak cop thil ih Pathian in a ret ti le ngaingaite kan ti ahcun tuizing ih ka pumpuarnak hnak ai khalin tui thla sung hrang a thupi ih, tui thla sung hrang hnakin kum khat sung hrang a thupi ih, kum khat sung hrang hnakin dam sung hrang a thupi ih, dam sung hrang hnakin catuan hrang a thupi. Cuih catuan hrang in ruatsakmi, khua in khansakmi te kha theithiam lo zumtu kan tam ih, leipar thil thu lawng ih Pathian ah ruahsannak a neitu kan tam hi kan vansiatnak si. Curuangah kan hrang ṭhatnak cun kan hrang ṭhat bik in catuan hrang khua in khansak. Kan Pathian sunglawi seh. Catuan hrangah khua in khansak timi te kha rak thei cio uh sih timi hi ka sim duh ngaingai a si. Hitawkah cuih kan hrang ṭhatnak ding ih khua in khansakmi catuan hrang cu tui kan mit in kan hmuh thei lo ruangah a theithiam le theithiam lo kan. Sinain thlarau ih a simfiang a theithiamtu hrangah cun ziang thawn a bang aw ti le lo ih lungmankhung an phummi a hmutu pa vek khi an si. Cu pa cun cuih lo cu a lo kha thupi bik ah a ret si loin lungmankhung sawn kha thupi bik ah a ret in a neih hmuahhmuah zuar in cuih lo cu a lei si. Hi Pathian kan hrang khua khan kan catuan hrang, 70, 80 hrang men si lo, catuan hrang ih khua in khansakmi te hi kan a hmuthiamtu cun an neih hmuahhmuah zuar tahratin an lei mai si. Hitawkah Paul khal in a rak sim. Himi catuan hrang nih kan sunlawinak ding thawi vun ṭuat cun tui rei lo te kan tuarmi hi cu rel tlak si lo. Catuan hrang thawi khaikhin cun kan tuar kan timi hi rel a tlak lo, tiah Paul khal in a rak sim ih, cumi catuan hrang ruat ih ruangah kei tla hi Ziang hmuahhmuah ka sung a ti. Leilung tlun ih ka sinak dinhmun sang zet le ka neih ding hmuahhmuah pawl khal kha cumi ka vun theih cun hnawmhne vek ka ruat men. An a neih hmuahhmuah hevin a lei, catuan hrangah 100% a bun awk. Tu nang le kei kan bun awknak hi Pathian khua in khansakmi kan catuan hrangah a si lo. Khua in khansakmi kan hlawhtlin theinak ding hrangih in tuamhlawmnak thil le ri ah kan buai lai hi, himi hi hmuh ding zat kan hmu hrih lo tinak a si. Cuih a man khun zia hmutu in an neih hmuahhmuah zuar ih an lei lai ah a theithiam lotu ih hrangah cun lungmankhung vokpi hmai ih hlonmi vek mai khi si tiah hitawk hmunah kan hmu. Hi Matthai bung 7 cang 6 ah vokpi hmai ah tikep lung hlonmi vek si. Thil ṭha hlon a cil bual thluh ke, nangmah lehlam a lo siatsuah ding a ti. Tuizing ah catuan thuhla, lungmankhung, mi in an neih hmuahhmuah an leimi thuhla na hmai a ra thlen tikah na rak lei mai maw? Na rak co tum maw maw? Na cil bual ih a lo simtu tiang na siatsuah tum ha timi te tla kha ruah ṭul. In simtu tiang kan huat phah. Leilung par thil thu thupi bik lo. Catuan thuhla a bun aw titu kha kan mitkim phah. A thu khal kan ngai paih lo phah. Hihi poi ngaingai mi si. Cuih sin hitawkah cutivek ih a theithiamtu ih pawl hmuah ih an neih hmuahhmuah zuar ih an lei mi theithiam lotu ih cil bual men ih a petu lehlam siatsuah duhtu an um. Himi pahnih karlak ah nang le kei teh ziangvek dinhmun ah kan ding ti ṭha tein ruat aw. Ṭha tein ruat uhsi. Cule Pathian ih khua in khansakmi leilung par hnakin catuan hrang timi thupi sawn ah ret in catuan hrang lamah kan nunnak hmang tum a si ti kha tuzing ah ka sim aw duh. A poi zetmi pakhat, leilung tlun khalah a si ko ding, kan ram khalah a poi zetmi pakhat cu le zumtu ih hrangah thil ṭihnung zetmi pakhat cu ziang si ti le, Pathian fate kan si, mi piangthar kan si, Pathian duhdawttu kan si, in duhdawt, in ngaina ih ruang ih Pathian lak ih ta kan co dingmi thil leilung parah kan bun thluh ih, leilung parah sek kan tum thluh ih, leilung par ih ngah thluh kan tum ih, leilung par kan dinhmun thawn Pathian fa kan sinak sor tum in ṭan kan lak hi si. A ngaingai tein ti sila, Pathian fa kan sinak hi leilung par hrangah a si lo, catuan hrangah a si. Leilung par ei le bar, hni le puan, kan ṭul kan poihaimi ziangtinkim hi maw? Pathian fa kan si ruang ngah kan si lo. Pathian fa lo khal in an ngah. Leilung tlunmi hmuahhmuah in an ngah. Hitawkah Matthai sungah ziang kan hmu ti le, leilung tlun mi fel le fel lo, mi ṭha le ṭha lo, thleidan nei loin Pathian in an hrangah ruah a surter ih ni a tlanter a ti. Kha ruat hnik awla, leilung tlun pumpi mi zo vek ti loin leilung par ih kan ei le bar, hni le puan, kan nuntu khuasaknak cu Pathian fa si lo khal an ngah. Pathian fa si ruang ih ngah dingmi a si lo. Pathian fa kan si ruang kan ngah dingmi cu catuan hrangah Pathian khua in khansak. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi ah na thinlung ṭha tein bun awla ruat ṭha aw. Hi leilung tlun rei lo te, hrangih Pathian fa sinak sor tum cu ṭihnung ngaingai. Curuangah hitawkah Timote kuat khatnak bung 6 cang 5 cang 8 ah zirhsualnak a kengtu pawl an ra ding. Cui pawl cun Pathian ngaihsak hi hlawknak si hmang an ti ding. Hlawknak si hmang an ti. Pathian ih in duhdawtnak parah kan lungkim ih in kaihhruainak vek ih kan lungawi thei a si ahcun hlawknak taktak maw le? Asinain len a tumtu pawl hrangah kha Pathian fate kan si kan lian ding, Pathian fate si kan dam ding, Pathian fate si thil kan ti thei ding. Kannih kan ti thei lo khal le kan Pathian ziangkim ti thei a si ti zawng ih lei par ih Pathian fate kan si sor tum kha Paul in Timote hnenah ca kuat ih a simmi cu len a tumtu pawl hrangah cun sunnak taktak a si. Cui pawl cun mi thil an daw, an duh am, neih ve an tum tikah zumnak an pialsan. Pathian rinsan ih zumnak an pialsan. A ngaingai te ti ahcun maw a ti. Nu ih pum sung ihsi kan suak tikah zianghman lei parah suahpimi kan nei lo. Kan ṭul hmaisa bikmi puante in tuamnak khal Pathian in rak retsak ciami, piangthar lo khal a retsak. Kan ṭulmi hnawiti khal Pathian in ret ciami, piangthar lo khal a retsak. Zianghman kan luhpit lo. Cun leilung par ihsin ziang khal suahpi theimi, kin thei dingmi kan nei lo. Curuangah lei par kan dam sungah cun ei le bar kan nei ih hni le puan kan hruk ih kan hrangah a tawk a ti. Hallelujah. Ei le bar kan nei, hni le puan hruk ding kan nei cun kan hrangah a tawk si. Lei parah cun, tiah Paul in Timote hnenah zirhnak sual zirhtu pawl thuhla ah a rak sim kan hmuh kha. Cuihsin thleidan nei lo ih Pathian in mi hmuahhmuah a pekmi vek ngah bet tum kha ṭul lo. Kha kha cu kan dil kha ṭul hlah kho hi. Leilung par thil thu ih ei le bar, hni le puan ziangkim Bawipa cumi cu ka ṭul tuk, bai ka ṭul e, cu e, khawi kha e, kan dil kha ṭul lo. Kan hrangah a tawk Pathian in in retsak. Baibal sung ih Pathian thu, Pathian mi rinum pawl khi a ngaingai te ti ahcun anmai hrang ih thla an cam hnakin Bawipa sunlawinak ding hrang ih thla an cam hawk a tam deuh timi te kha kan theih ding ka duh nasa. Sinain cuti leilung par dinhmun ih ziang kan ti ding ha, bangrep te zum lotu pawl thawn rualran te in retnak leng ih zumtu kan hlawknak thei cu Pathian hnen a peknak cang kan thiam ih kan catuan hrang khawl kha kha um hrih seh. A lei par lala ih kan sorbar theimi cu Pathian hrang ih hnaṭuan ih pe aw le sum le pai ziangkim a pe theitu pawl cu Pathian in pek bet in tiam. Cumi cu zumtu kan hlawknak si, pek bet si. Zatlang covo leng ih co bet dingmi kan neihmi cu kan tuahnak par ihsin Pathian in a ngaihtuah. Cumi hman cu kanmah ih nomcen ih kan um theinak ding hrangah, Pathian fa kan si ruang kan hlawknak ding hrangah a si lo. Hitawkah Korin kuat hnihnak bung 9 cang 8 khi siar awla, siang zetin an pek sinsin theinak ding hrangah haidaih thlepthli ten Pathian a lo tuah ding a ti. Kan Pathian sunglawi seh. In pek a tummi khal siang zet ih a ram hrang kan pek theinak ding hrang ih in pek a tummi si. Khami te kha zumtu pawl a hleice kan hlawknak cu si. Curuangah siter in tummi taktak hi leipar thil ah a si lo ih, catuan thil ah mi hlawk, mi ropi, mi lungawi kan si theinak ding kha a tumtahmi taktak a si ih, cumi hrang kan zohṭhim dingmi ih a duhmi le a simmi cu amai fapa vek si dingah in rak ruat khawl cia si, tiah hitawk Baibal ca kan siarmi ah khan kan hmuh kha. A fapa Jesuh vek si dingah a si. Cuih a fapa Jesuh vek si dingah in ruat khawl cia. A fapa cu ziang vekin sawm? Leilung par a dam lai te ziang vekin a um? Asile ziang vekin ha a thi? Asile van ah te ziang vekin a um timi kha vun ruat awla Pathian ih siter a lo duhmi, i duhmi kan fiang mai ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ih ziang vekin a nung? Leipar a run zikah van sunlawinak le a lennak le a upatnak hmuahhmuah a tanta thluh ih leipar ih rung ṭum si. Kannih cu kan sunlawinak neihsunte kan hum ih Pathian hrangah si lo. Kan nei le sia kan hum ih Pathian hrangah si loin, cumi kha si nawn lo ih a fapa vek kan thleng awk theinak ding hrangah a fapa cu van sunlawinak a tan. Leipar a dam sung hmuahhmuah mi rian in a khuasa, midang an len theinak dingah, tiah Paul cun a ti. Anih cu a lian zet nain kanmai pawl milian kan si theinak dingah leipar ah a rung ṭum, farah zetin a rung um, a ti. Cule kanmah pawl kan len theinak dingah a ti cu, ṭai inn kan nei, mawṭaw kan neih theinak dingah a ti zawng ta bawpauh kan tum lala. A si thei lo. Paul in ziang a ti? Kannih kan farah zet nain mi tampi kan lianter a ti. Farah zet ih mi tampi lenter ih hi ṭai inn a va leih si kem, mawṭaw va leih si kem, si hlah. A lenternak cu catuan hrangah a si. Hallelujah. Catuan hrang ih lianter ding, lianter in Paul in theipatawp a rak suah. A farah zet nain mi tampi catuan ah van sui innpi a leih men si. Cun a fapa Jesuh Khrih leilung parah a rung ṭum ih kan zohṭhim dingmi bik cu leipar ah midang rian in a khuasa. Sinain Pathian in maw leipar ih a hni le puan le a ei le bar a dam sung hrang ih thil ṭulmi cu a thlau thla lo. Pathian hrangah pumpeu in ni 40 rawl ul ih thla a cam ih a ril rawn laifang khalah Satan in amai uknak sung hruai a tum nain a el ih Pathian an hngilh lo. Vancungmi a thlah ih vancungmi in ti le rawl an pek in tuamhlawm si kha. A tlaksammi parah Pathian a cangvai. A lennak ding hrangah a si lo. Cumi tlansa a rung ṭum ih leilung parah inn khal a nei lo. Nupi fate khal a nei lo. Ziang khal neihmi a nei lo. Neihmi nei lo in leipar ah caan a hmang cem ih lawng fangkheh in thinglamtah parah a thi. A fapa vek ih an thleng awk theinak ding hrangah. Cuvek ngaingai cu kannih san ah a um lo. Asinain cuvek lamzin kan zawh theinak ding hrangah Pathian in kan hrangah khua in khansak a si ti kha kan theih ding a thupi nasa. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih cu cutivekin leilung parah a rung ṭum ih neihmi nei lo in a thi. Hinah Matthai bung 27, 30 cang 5 cun a puan an thlek ih an zem aw. A kor cu ṭhit lomi a si ruangah thlek a theih lo ih awngbal ih an tuah. Amahte ziangso hruh, a lawngte famte. Cuvekin a thi. A va paih ve ti aw. Asinain Jesuh in a hmuhmi cu a Pa Pathian a hrang ih khua a khansakmi catuan a thlir cu maw? Catuan a thlir tikah, catuan ih a sunlawinak ding a vun ruat tikah, khai lawngfang kei thih kha, khai mualpho kha ziangah siar lo a ti. Leilung par vial ih sunlawi tum sisehla mualpho a si. Nain a mualphonak ziang a siar lo. Ziah so? Catuan ah ka sunglawi ding ti a thei. Curuangah Paul in a rak sim vekin, tulai mitṭhep sungte zonzai retheih kan tuarnak hi lehhnu ih kan hrang ih sunlawinak in tuahsak dingmi vun ruat cun tuar ti a tlak lo, a ti ve. Hallelujah. Hi tla hi leilung par ih mitṭhep sungte kan tuarnak timi tla hi khuarel ih ruang ih harsat tuarnak, a si lo a si le kan dik lo ih ruang ih harsat tuarnak, himi thu ih ngah leh dingmi thu a relmi a si lo. Thuthang ṭha ih ruang ih tuarnak, kan tuarnak pawl hmuahhmuah hi catuan ih kan sunlawinak ding in tuahsakmi thawi pehpar cun tahṭhim tlak si lo a tinak si. Khrih ruang ih tuarnak so a relmi kha. Cun tuisun caan ah u le nau le nu, nang le kei khal Pathian ih khua in khansakmi ahcun leipar ah mi riantu si nungnak a fapa vekin kan thlirmi cu catuan sisehla, leipar ih mi riantu kan sinak, kan zonzaih, kan retheihmi hmuhsuam nautat, kan tuar ih kan ei ding zat ei siang lo te Bawipa ih hrangah kan timi khami pawl hmuahhmuah kha catuan ih kan sunlawinak ding hrangah Pathian ih in duhsakmi le khavek ih nung ding ih khua in khansakmi kan si timi te kha tuizing ah sim ka duhmi si. Cun Jesuh Khrih cu cuih a sunlawinak cu maw? Kum 5 daih si lo. Nang le kei sunlawinak cu kum 5 daih kan tlasia leh mai. Kan dam sung a si 70, 80 daih tlasia leh mai. Hi sunlawinak cu catuan a si. Catuan ih sunlawinak ding a si. Cumi vek kan si theinak ding hrangah nang le kei hrang khalah Pathian khua in khansak. A khua nazi kan nei. Kan rak ti laklawh hi a poimi a ummi ziang a si tile, kei tla hi ka pianthar pekte ah Paul ih a ṭongmi vek hmuahhmuah ṭong thei ding kha ka thinlung sungah ka tum ih, ziangso ka ṭong thei lonak ding a um? Amai thil ti theinak ruangah zianghman a tuahmi um lo. Pathian huham in a si. Kei kha huham in ka tuah thei ding ih Paul ih ṭong vek ka ṭong thei ding ka ti. Asinain ka theih ban lomi pakhat a rak ummi cu, anih cu nupi a nei lo ih nupi fate a nei lo. Kei cu nupi fate ka nei. Nupi fate nei cun Pathian kan lungawiternak ding 50% hnuk zo tiah Korin kuat khatnak bung 7 sungah a sim. Cun Paul ziangtluk hi ka pek awk mengmang khal le Paul vek cu ka si thei lo. Anih nupi fate nei lo. A 100% Pathian hrangah pe aw thei. Kan i 100% kan pe aw kan ti kan 50% lawng si kan pek. 50 cu kan nupi fate hrangah kan pek ko. Sihmansehla, cuih a 50 kan pek theimi sunte ah tahfung a um lai si. Curuangah tuizing caan ah nang le kei khal hi kan Bawipa Jesuh Khrih vek ih thleng aw tahratin leilung par ih kan duh, kan sunlawi tumnak pawl hmuahhmuah Pathian fate kan si ih ruang ih kan hlawh, kan hlawknak sor thluh kan tum kha si loin, Pathian fate kan si ih ruang ih kan hlawknak, in tuamhlawmnak hmuahhmuah kha kan catuan hrangah hmang thiam a si. Cule cuih kan hman thiam ruang kan sunlawinak cu catuan hrangah a si ding. Dam sung 70, 80 hrang ih sunlawinak men si lo. Catuan hrang ih sunlawih ta ding. Jesuh Khrih khal Pathian nasa zetin a sunlawih ve thung. Cuih sunlawihnak a pekmi cu catuan in a nei ta ding. Nang le kei khal Pathian ih sunlawihnak pek tlak kan si ahcun catuan in kan nei ta ding timi te kha tuzing ah kan ruah ding ka duh nasa. Curuangah in tumtahsaknak catuan hrangih kan sunlawinak ding hrangih in tuamhlawm reromi kha tikim tum cio a si timi te kha tuzing ah ka sim duhmi sehla, Pathian kan zapi hrang thluasuah in peksak hram seh. Amen.